Servus, Franz. Der grabt heit schon wieder mit der großen Schaufel. Herrschaft, die Sissi, des war e Gerechti. Aber ziehen tut schon glei gar net. Sissi! Sissi! Wo bist denn? Sissi! Sissi! Kumm her! Zefix, Sissi! Wo bist denn? Kumm her! Magst mich net heiraten? Zefix! Jetzt, wo endlich wer zu einer Freundin kommt, ich schweiß mir einfach eine zusammen. Ha, des passt. Jetzt geh ich gleich in die Werkstatt. Tut des gut. Ich glaub, des haut net hin mit der. Hey Franz! Grüß dich. Kannst aa net schlafen? Ich hab noch Licht gesehen in der Werkstatt. Sag einmal, sollt des ich sein? Was denn? Ja, so schier war ich doch gar net, oder? Nein, des. Aber Franz, was ich dich eigentlich fragen wollt, magst mit mir zur Laubstahlparty am 23. September im Plattenberg bei mei Pausen mitgehen? Da, wo der DJ Meurer und der Roger auflegen, da, wo der Steiner Bier sein Weißbiernsel da hat. Ein Ruschel Happy Hour gibt's auch noch, oder wie? Ja, magst jetzt oder magst net? Sonst geh ich wieder. Ja, freilich mag ich. Sissi. Franz. Vergelt's Gott.